Taib. Kemudian kita balik lagi surah Al-Baqarah ayat 188 tadi, watudlu biha ilal hukam, dan kamu menghulurkan, membawa habuan harta kepada para hakim untuk meraswah mereka sebagai perbuatan raswah. Tujuannya kamu meraswah hakim itu bagi mengambil atau menguasai harta orang lain secara itham, secara dosa. Ini seperti umpamanya sumpah palsu, memberi persaksian palsu dan lain sebagainya lah, atau supaya dapat mencapai pada tujuan dia, matlamat dia, maka dia sogok, dia suap, dia bagi rasuah hakim itu, sehingga hakim mungkin dalam pemberian, dalam penghukumannya nanti akan memberi mileage kepada orang yang memberi rasuah tadi, memenangkan dia dalam perbicaraan itu. Na'udzubillah min dzalik. Mendahulukan rasuah, mendahulukan pemberian kepada hakim sebelum pembicaraan, okay, supaya dia dapat menguasai harta orang lain, ataupun dia sengaja membawa urusan antara dia dengan orang lain yang berbalah, misalnya dalam urusan harta, dibawa ke mahkamah dengan tujuannya juga untuk dapat menguasai harta orang lain. Dia akan dapat memberikan mungkin di mahkamah itu hujjah-hujjah di hadapan hakim, tetapi hujjahnya hujjah yang batilah, yang tidak benar, ataupun dia melakukan tazyif, penipuan, syahadatuz zur umpamanya. Nabi SAW sebenarnya telah memberikan warning kepada umat ini, jangan sekali-kali di mahkamah kamu memberikan persaksian palsu atau sumpah palsu atau berbohong. Ada satu hadis yang sumbernya daripada Ummu Salamah radhiyallahu anha. Dia kata, saya ketika berada bersama Nabi sallallahu alaihi wasallam, datang dua orang lelaki. Mereka ini yakhtasiman, berbalah, bergaduh dalam urusan al-wirathah, harta pusaka, dan juga perkara-perkara yang lain. Lalu bersabda Nabi sallallahu alaihi wasallam kepada keduanya, setelah keduanya datang menghadap kepada Nabi, dan keduanya melaporkan apa yang berlaku di antara mereka itu, lalu masing-masing memberikan hujjah di depan Nabi sallallahu alaihi wasallam. Lalu setelah Nabi sallallahu alaihi wasallam mendengar perkataan ataupun pembicaraan mereka itu, Nabi berkata kepada mereka, innama ana basyarun, sesungguhnya aku ini adalah manusia biasa. Sebagai hakim waktu itu kedudukannya. Wa innakum takhtasimuna ilayya, dan kamu melaporkan kepada aku urusan kamu itu. Wa la'alla ba'dukum ay yakuna alhana bihujjatihi min ba'd. Boleh jadi salah seorang di antara kamu itu ketika berhujjah begitu petah dan dapat memberikan hujjah-hujjah yang meyakinkan kerana pandainya dia berbicara atau bercakap, sementara yang lain pula tidak pandai dalam memberikan hujjah. Maka kata Nabi, fa'aqdi lahu binahwi mimma asma', tentu saja aku akan memberi keputusan berasaskan pada apa yang aku dengar dari hujjah-hujjah yang kamu berdua berikan kepada aku. Faman qadaitu lahu min haqqi akhihi syai'an fala ya'khudhu, maka apabila sudah aku berikan keputusan, dan keputusan itu memihak kepada salah seorang di antara kamu yang sebenarnya orang tersebut mengambil hak saudaranya tadi, maka aku ingatkan, walaupun kamu menang dalam pembicaraan ini, kamu jangan ambil dia. Fa innama aqta'u lahu qit'atan minan nar, maka barang siapa dalam mahkamah ini aku menangkan dia dalam pembicaraan ini kerana pandainya ia, petahnya ia bercakap, tapi hakikatnya sebenarnya ia menipu dan mengambil hak orang lain, maka aku sudah sediakan baginya satu potongan dari potongan api neraka bagi orang tersebut. Setelah Nabi mengatakan begitu, maka fabaka
al-khasmani, dua-duanya mereka menangis. Lalu tiap-tiap orang di antara mereka berdua berkata, ana hilla li sahibi. Katanya, dia kata, ya Rasulullah, sebenarnya, kata yang seorang ini, saya walaupun menang dalam pembicaraan, tetapi sebenarnya saya menipu. Dia menangis dan kemudian dia mengembalikan hak saudaranya itu.